Ass-a, azekka, tamaziɣt tella tella, s wawalen-agi i tebda ass-a n wass n 20 yebrir 2013, yiwet n tmesbanit n usmekti tefsut imaziɣen i d-yeḍran i temdint n Tizi Wezzu. Tamesbanit-agi ḥeḍren-tt-id aṭas n yemdanen i d-yerran tiɣri i ukabar le RCD akked le Mouvement pour l'Autonomie de la Kabylie neɣ le MAK. Tamesbanit tebda-d s tikli n les militants n le MAK qbel ad d-alin wid n le RCD i l'université n Ḥesnawa alammi d talemmast n temdint n Tizi Wezzu. Tamesbanit-agi akka d-tettwalim, iḥḍer-itt-id le président du RCD, Muḥsen Belɛebbas, akked waṭas n lemyar i yettabaɛen akabar-agi. I tlemmast n temdint n Tizi Wezzu, tebḍa la marche-akini ɣef sin imekwan, yella wid yetebɛen le MAK rran lǧiha le siège n l'ancienne mairie n Tizi Wezzu. Ma d ṣṣḥab le RCD akka d-tettwalim ɛeddan-d zdat la Maison de la Culture, ruḥen armi d la Cinémathèque tajdiṭ. Tikliwin-agi neɣ timesbaniyin-agi ɛeddant di liser, u nezmer ad d-nernu belli ula d la police texdem ttawil bac ad d-ḍrunt mebla ccedda, imi tebluki tikeryas itteddun deg umecwar-agi. Axxam n yidles Mulud Mɛemmri, lǧiha-ines, yettkemmil leqdic i d-yettwaheggan i usmekti n tefsut imaziɣen. Xas akken ccna ḥebsent alamma d ass n 24 n yebrir, ilmend n leḥzen i d-tefka ddewla ɣef lmut n Ɛli Kafi iɛeddan d aqerru ɣef tmurt. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid.